resi travay aport enn bes ki pou mwa li konsekan, depi 35 lor 1 lit lesans e 1 roupi 90 lor 1 lit dizel. Donk, li pou aport definitivman enn soulazman a lapopilasion. E par rapor a pri gaz, apartir de kan li pou rant an viger? Donk, pri gaz, osi lontan ki mo rapel, li pou rant an viger, probableman demin, mo pa pe tro sir lor la, me lesans azordi a midi. Me lor gaz osi, se enn lot zefor ankor. Definitivman, parski an 2016, nou ti resi redwir le pri de gaz enn bonbonn de 12 kilo sorti 330 roupi vinn 270 roupi, ki vedir enn bes de 60 roupi. E la, enn bes par 30 roupi ankor pou fer li vinn 240 roupi. Donk, dan 2 an, donk, nou finn bes par 90 roupi, ki enorm. Donk, li pou aport ankor plis dan le soulazman de lapopilasion. E kouma mo ti dir taler la, pa zis sa, nou ena le glucose strip. Le glucose strip ki, mo panse, dapre sa, tou lakaz dan Lil Moris, ena bann dimoun ki servi li, swa pou zot check zot to disik, oubien ena kan bann mezir de prekosion ki fer li. Kot mwa mem, dayer, mo ena li, parski li bon, nou verifie, sirtou ki Lil Moris, se enn pei kot nou kone le to de diabet li ase for. Donk, finn ena bann dimoun ki itiliz sa, finn get mwa mem, o nivo minister, pe dir mwa ki zot panse ki li inpe ser. Me letan mo'nn fer bann ofisie di Consumer Affairs Unit al fer bann konsta, e bann traders, mo finn soke, parski ena bann traders ti pe mem profit pou fer bann profi de plis de 40% a 115%. Donk, pa finn ena lot swa ki met sa dan lalis de bann control item. E la, li pou enn prodwi ki kontrole avek enn marz de profi ki pou fixe par le minister. E definitivman, li pou fer bann dimoun ki aste sa ekonomiz boukou. Kouma le Premie Minis finn dir li, li varie, si mo pa tronpe, ant 40 roupi a 75, 90 roupi, depandan de so mark, biensir. Donk, si dan enn fami, zot pe servi de bwat, trwa bwat par mwa, realiz sa kantite lekonomi ki lafami pou fer la. Donk, se enn bidze vreman, pou mwa, ekilib an term sosial e lekonomi, an term sosial e infrastriktir osi. E nou pe kontigne dan nou semin de transformasion. E mo panse la, nou konsolid ankor plis sa ki nou deza fini fer e nou sir dan ki direksion nou pe ale, sirtou pou sa prosenn zenerasion ki pe vini. Mersi boukou.